Ad nawi kan awal ɣef temliliyin n wass wis sin n tilɣuɣa di tmurt n Lezzayer, akken i yebdan, akken teẓram, ass n 21 ɣuct akini. Donc, ass-agi n wass n lǧemɛa, 29 ɣuct, d ass wis sin, ass-a, azekka akked slazekka, c'est-à-dire ass n ssebt akked ass n lḥedd, timliliyin ara d-yilin, wen-d-fkeɣ le programme exact akken t-id-affici la Ligue de football professionnel di le site internet-ines. Ass-akini ad turar Rwisat, mbeɛd Rwisat, Muludya n Rwisat akked Muludya n Lbeyyeḍ, Sṭif akked la JS Ṣawra, l'Olympique Buxbu akked Lmuludya n Wehran. Tikini, ass n wass n lǧemɛa ara urarent. Umbeɛd, ass n ssebt, Cclef ad terzu ɣur-s Xencla, ad terzu CSC ar Mustɣanem, CRB ad terzu ɣur-s Paradou. Ma d ass n lḥedd, ad turar terbaɛt l'USMA akked Muludya n Lezzayer, Ben Ɛeknun akked la JSK. Timlilit n Ben Ɛeknun akked la JSK, bien sûr, ad d-tili normalement deg unnar n 20 ɣuct ara d-tili. Les arbitres i d-désignin d Ɣurbal, Furari, Buzit, le quatrième arbitre Bouterha, la VAR Dahar, l'adjoint la VAR Rezka. Donc, timlilit ad d-tili deg unnar n 20 ɣuct di temdint n Lezzayer. Ad d-tili ass lḥedd 31 ɣuct ɣef 5 n tmeddit, akka d-tettwalim dakini, sans autre commentaire. Voilà. Bɣiɣ ad awen-id-awiɣ akkagi. Bien sûr, ad nuɣal ar les résultats-nsen au fur et à mesure. Ass-a kan nwali surtout tarbaɛt n Buxbu, d acu ara texdem comme résultat. Voilà, donc, la deuxième journée, ad turar nettat akked Muludya n Wehran.